De tolışon. Mehriban duston əziz, əmə son, omidımon heste destbə bı ləhzə Rəşt şəhri Tolışi radio huzur kardə bərnoməonku rozi mandəbun. De tolışon nomu bə bərnomə, qılə bərnomə ki ha haftə bı saatədə bə şımə əziz və mehribanə duston təqdim bedə, İron və Azərbaycan Respublika tolışon muxtəlif movzuon həxəndə. Əmma dəvardə rujonəndə, yəni mayə manqi 3 və 4-minə rujonəndə, dı ruj Gilan ostani mərkəz Rəşt şəhri ali məktəbəndə tolışə yolə ostad cənob doktor Muhərrəm Rəzayəti Kişəxalə tədbirəndə ki təqribən i sor çımiku bənav bə ım yolə elmiyə festivali fik dəşe, ko na hərəkəton təşkil beyn və mayə manqi 3 iyən 4-minə rujonəndə Kaspi deyo cənubiyə sahiləndə bə zıvonon və ləhcəon beynəlxalqə elmiyə festival bərpo be. Im festival ki İroni muxtəlif ostanonku omə məğaləonəndə dinbədim be və bə cənob doktor Muhərrəm Rəzayəti votəyon əsasi bə 300 qılə məğalə nezi elmiyə məğalə bə ım festival rəsəbe ki çəvonku 150 qılə vıjniyə bedə. Təqribən 70 qılə ım beynəlxalqə iclosəndə ostadon və təhqiq kardə kəson tərəfiku bə iştirak kardə kəson təqdim bedə və 80 qılə həm çap behero icazə pəydo kardedən. Əmma ım festival dı rujə bı, həm sıb və həm çoştə bəpeştə Gilani ali məktəbəndə və se qılə salonəndə bərpo be və ha salonəndə təhqiq kardə kəson və ostadon ıştə təhqiqon və məğaləonışon təqdim karde. Əmma ostadoni ki tolışi movzuon həxəndə ıştə məğaləonışon təqdim karde, bımınku iborət bin. Əmma əziz əməson, mehriban duston, ə ostadon və təhqiq kardə kəson və doktoroni ki ım beynəlxalqə elmiyə iclosəndə tolışi zıvoni həxəndə məğaləşon nıvıştə be ya əyo huzurışon hestbı, bımınku iborətin. Cənob doktor Firuz Fazıli, cənob doktor Əli Nusrəti Siyahməzqi, cənob Kiyumərs Xanbabazadə, çəmə anbəjə tolışə bıvonku. Həmçınin işarə karde lazıme ki cənob doktor Mehrdad Nəğzquy Kohən, doktor Şadi Davəri, doktor Lotfollah Şayeste, çəmə sinfi həmro, doktor Məhdi Karqər, doktor Muhəmmədtəği Rəhnəmayi ki İroni yolə coğrafiya alimonkuy və Həştbər şəhri əhalikuy, doktor Parsa Yəğubi Cənbesərayi, çəmə tolışə doktoronku, doktor Məhmud Rəncbər, Fərıştə Aliyani və doktor Nəsrin Kərimpur, həmçınin doktor Firuz Fazıli, cənob doktor Cahandust Səbzəlipur, ım beynəlxalqə iclosi bərpo kardə kəsonku qıləyni və doktor Şəhram Əmirentixabi Həştbəri, Həştbər şəhri əhalikuy, jəqo ki çə noməndən ıştəni nışon dodə, və doktor Fərhad Rəcəbi və doktor Paul Almaniya məmləkətiku, həmçınin doktor Çəngiz Molayi, Təbrizi Kəlasur məntəğəndə bə tati və tolışə zıvonon həxəndə məğaləş vardəbe, doktor Muhərrəm Rəzayəti Kişəxalə, doktor Əli Yəğubi Çobəri və xanım Roya Kəmali Ənbəran. Bə fəxr bois be ki çəmə tolışə xanımon həm həminə beynəlxalqə qırdbımonəndə ıştə təhqiqon və məğaləonışon təqdim karde və çəvonku qıləyni xanım Roya Kəmali Ənbəran be. ki ım tolışə hovə Tehrunədə bə muəlliməti məşğule və veyə təhqiqon və məğaləonış heste tolışi zıvoni həxəndə və çəvonku qıləyni həminə beynəlxalğə elmiyə iclosəndə təğdim be. Im əzizə hovəndə qılə musahibəm hozı kardə, dəvət kardəm bə çəmə kəşəbə musahibə de xanım Roya Kəmali Ənbəran quş bıdən. Bismillahirrəhmanirrəhim. Tolışi radio əzizə əməsun, bə şımə səlamimon donə. Əmə Kaspi dəyo ətrofəndə bə zıvonon və ləhcəon iminə beynəlxalğə elmiyə festivaləndə Gilan ostani mərkəz Rəşt şəhri ali məktəbəndə hestimon. Muxtəlif zıvonon və ləhcəon həxəndə iyo alimon, ostadon və təhqiq kardə kəson ıştə məğaləonışon təğdim karde. Im elmiyə festivali dıminə rujəndə bə xoşhali və fəxr boyise ki, çəmə alimə tolışə xanımon ım iclosəndə iştirakışon kardəbe, çəvonku qıləyni xanım Roya Kəmali Ənbəran ıştə məğaləş iyo təğdim karde və alimon tərəfiku bə tərif layiğ omə çə məğalə. Xahiş kardəm, ıştən fəaliyyətonku bıvotən xanım Kəmali, bə çı ko məşğulin və şımə məğalə çı mowzu barəndə bı? Bismillahirrəhmanirrəhim. Səlomin vonə bə həmə tolış zıvonon. Az Roya Kəmali Ənbəranim, Tehrunəndəm binə, muəllimim, dərsim donə çand sore Tehrunəndə. Məsəme ki, ilə həmayeşi bərnaməyi heste Danışgah Gilanəndə. Tolışi zıvoni barəndəm ilə məğalə hestbı, ilə mətləbi mı nıvıştəbı. Piyənəm bı nışon bıdəm ki, tolışiyə zıvon İrani bostan ya çəmə ğədimə zıvoniku əvəz bəni, fərğışi kardəni, xəyli sədon, xəyli kələmon jəqo ki hestbin rəsən bə tolışi. Zəhmətım kəşə, səyım karde ki, ilə çokə məğalə irayə bıdəm. Xoşbəxtonə fikrım ka ki, moridi ğəbul ğəror qətə və tənha koy ki zınəbim karde ki, ıştən zıvoni hifz bıkəm, çımon dasto bımənə bı ım bı. Xanım Kəmali, şımə bənə qılə muəllim ki, tolış zıvonin və Tehrunəndəm binə, ailəonro, xanıvadəonro çı sıxan, çı nəsihətin heste ki, ım yolə gəncinə, yolə sərvət ki, tolışi zıvone ailəonədə hifz bıbu və bə cıvonə nəsliyəm əmə ovoştonəmon. Az fik konəm əlon dınyoəndə vəz curi ki, səy binə ki, çəmə zıvonon, tolışi təkin zıvonon ki, kamə odəmonin bəvı qəp jənə, hosta-hosta həzf bıbun, aro bışun. Az fik konəm bəpe har vəziyyətiyəndə ki hestimon, ıştən balonəndə, ıştən hırdənonəndə bı zıvonəndə qəp bıjənəmon və əvı xandi bıkəmon ıştəro ki, aro nışu, yodo be nışu. Bəmı qılə calıbə mowzu bə nav omə, ım festivaləndə, ım elmiyə qırdbımunəndə xariciku omə alimon çiyo şəbin bə Həştbərı şəhr və tolışi zıvoni həxəndə çiç kitobışon pəydo kardəbe, hıriyəşon be. Az jıqom zınə ki, ım zıvon bənə qılə gəncinə və sərvəte ki, xaricədə bə alimon çə ğədr və ərzışışon çəməsə ve çok zınə. İnşallah ki, jıqo bıbu, əmə bızınəmon ım yolə sərvəti ğədri zıniye. Şımə sədo Tolışi radio tərəfiku, həmçınin tolışi sayti royku pəxş bəbe, pevılo bəbe və sosial şəbəkəonəndə tolışə əzizon dınyo har vırəndə şımə sədo bəməsən. Bənə qılə tolışə xanım və muəllim bəməsemon, şımə oxonə kəlomi. Xəyli şo bim ki, bə şımandəm qəp jə çı radio vəsiləndə və dılım piyənə ki, çəmə tolışə xanımon bızınon koy karde tolışiro, ıştən təhsilot idamə bıdən, ıştən pəjuhışon əncom bıdən və ilə koməki bıkən bə hifz tolışi, yəni tolışi xandi bıkəmon, bə mane çəvə araşe bıbəmon. Təşəkkuri bıkənəm şıməku və xudahafiz. Xudahafiz, səloməton. Im alimə tolışə hovəku təşəkkur kardəmon iyən şımə əzizə əməsonku. Əmma ım musahibəku bənav ə tolışə alimon nomonımon bə şımə təqdim karde ki, tolışi həxəndə mətləbonışon nıvıştəbe. İşarə karde lozime ki, həmmə işarə kardə nomon əvoni nıbin ki, ım 150 qılə vıjniyə bə muhəqqiqon siyahiyəndə hestbı. Əlbəttə, nibəbe ım bərnaməndə çəvon həmməku qəp şəye. Eyni holəndə ım əzizə tolışə hovə xanım Roya Kəmali Ənbəran ıştə məğaləş yolə ironşınos doktor Qarnik Asatoryanı vədə təqdimış kardə ki, Asatoryanı tərəfiku bə tərifot loyiğ omə. Həmçınin co qılə alimun həm huzurışon hestbı ki, ım tolışə hovə məğaləşon bə tərifot loyiğ zınə. Muvəffəğiyyət arzu kardəmon həmmə alimon və təhqiq kardə kəsonro, məxsusən tolışə alimə xanımonro ki, jıqo yolə meydononəndə tolışi zıvoni həxəndə ıştə məğaləon təqdim kardedən. Əzizə məsson, mehribon duston, de Tolışon nomo bə bərnomə bə şımə təqdim be. Umid ki, huzu kardə bərnoməku rozi mandəbon. Im yolə elmiyə festivali həxəndə omə rujonəndə bə şımə məlumaton təqdim bəkamon. Tolışi radioku co məbənd, bıməsən proqrami co qılə baxşon.